Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Siva Lintang Kirana, prodi D3 Keperawatan, NIM 2111044. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batu efektif. Dengan alat, yaitu pertama ada perlat, handscoon, bengkok, tisu, dan juga stetoskop. Selamat pagi Ibu, perkenalkan saya perawat Syifa. Di sini saya yang akan merawat Ibu. Sebelumnya, apakah boleh tahu dengan Ibu siapa? Permisi ya Ibu, saya lihat dulu gelangnya. Bagaimana kabarnya hari ini Ibu? Apakah ada yang dikeluhkan? Baik. Dengan keluhan Ibu, di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada yang bertujuan untuk mempermudah Ibu untuk jalan proses nafasnya dan mengeluarkan sekret yang susah untuk keluar. Di sini tindakannya kurang lebih 15-20 menit. Untuk prosedurnya nanti saya bantu ya Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baik. Izinkan saya untuk mencuci tangan dan menyiapkan alat ya Ibu. Pemanasan sambil bengkok. Baik Ibu, setelah saya melakukan tindakan auskultasi atau pendengaran, di sini saya akan melanjutkan tindakan saya, yaitu clipping atau dan vibrasi, yaitu menepuk-nepuk daerah penumpukan yang secret atau dahak dan menggetar-getarkan punggung. Berlangsung selama 2-3 menit. Tarik nafas ya Ibu. Tarik nafas lagi. Tarik nafas. Silakan tarik nafas Ibu. Baik, saya akan melakukan yang bagian depan ya Ibu. Silahkan tarik nafas Ibu. Hembuskan. Tarik nafas lagi Ibu. Hembuskan. Tarik nafas kembali Ibu. Setelah dilakukan clipping dan vibrasi, lalu kita
Melakukan tindakan batu efektif dengan alat: 1. Ada tisu, perlak, bengkok, pot sputum, air minum hangat, dan handscoon. Baik Ibu, tindakan selanjutnya saya akan mengajarkan Ibu untuk batu efektif agar sekret atau dahak yang ada di dalam tubuh Ibu bisa keluar. Ibu bisa meletakkan tangan satu di dada, tangan satunya lagi di perut ya Ibu. Lalu Ibu nanti bisa tarik nafas selama 3 kali. Yang ketiga kalinya nanti Ibu bisa mengeluarkan dahaknya di tempat ini ya Ibu. Baik, mari kita lakukan Ibu. Saya bantu ya Ibu untuk tangannya. Sekarang kita bisa latihan nafasnya. Yang pertama, tarik nafas Ibu. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi Ibu. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas Ibu. Tahan. Batukkan dengan kuat, lalu keluarkan dahaknya. Baik Ibu, sekarang bisa minum dulu ya. Bagaimana Ibu? Dahaknya sudah keluar semua ya. Sekarang saya auskultasi lagi, saya dengarkan lagi apakah masih ada yang tersisa. Tarik nafas kembali Ibu. Baik Ibu, terima kasih. Tindakan saya sudah selesai. Saya bantu untuk tidur kembali ya Ibu. Lalu kita rapikan alat. Melepas handscoon. Lalu cuci tangan. Bagaimana perasaannya? Apakah sesaknya sudah berkurang? Baik, setelah saya lakukan tindakan, sekarang saya waktunya evaluasi. Jadi tadi sebelum melakukan tindakan, suara ronginya ada. Alhamdulillahnya setelah dilakukan tindakan, suara rongi tersebut hilang, sudah tidak ada. Ibu sudah mengeluarkan dahak, sudah tidak sesak nafas lagi. Baik Ibu, apakah ada yang bisa ditanyakan? Jika tidak ada, jika Ibu perlu bantuan, saya ada di ruang perawat. Ibu bisa mencet tombol yang ada di sebelah bed. Ibu, selamat pagi.